Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dinas Perpustakaan wan Kearsipan Banjarmasin memiliki perpustakaan kontainer di kawasan ruang terbuka hijau Taman Kamboja, Jalan Anang Adenansi, Banjarmasin Tengah. Namun sayangnya perpustakaan nang lokasinya sangat menarik lantaran berada di ruang terbuka ini sepi matan pengunjung. Terlihat hanya ada dua urang nang sedang membaca di dalam ruangan perpustakaan tersebut. Dinas Perpustakaan wan Kearsipan Banjarmasin memiliki perpustakaan kontainer di kawasan ruang terbuka hijau Taman Kamboja, Jalan Anang Adenansi, Banjarmasin Tengah. Namun sayangnya, perpustakaan nang lokasinya sangat menarik lantaran berada di ruang terbuka ini sepi matan pengunjung. Terlihat hanya ada dua urang nang sedang membaca dalam ruangan perpustakaan tersebut baisukan Kamis 6 April 2023. Nor Kamalia wan Luna Amelia, pengunjung perpustakaan wayah ditakuni Prima TV memadahkan, mereka berkunjung ke perpustakaan ini untuk mengisi waktu luang sehabis bulik sekolah, karena sudah terbiasa mengisi waktu luang dengan membaca buku di perpustakaan sekolah. Menurut Nor Kamalia wan Luna Amelia, kunjungan ke perpustakaan Taman Kamboja ini merupakan pertama kali lantaran ingin mencoba membaca di ruang terbuka dengan suasana penuh dengan pepohonan. Namun mereka mengaku kecewa lantaran koleksi buku-buku yang disediakan di perpustakaan ruang terbuka hijau Taman Kamboja ini masih balum lengkap. Nah, ini dari sekolahan mana nih? SMA Negeri 6. Oh, inggih. Nah, ini habis dari perpus membaca-baca buku. Ini baru pertama atau sudah sering ke sini? Baru pertama. Dalam rangka apa kok bisa ke perpus di sini kah? Kayak itu. Karena ini baru pertama kali, jadi pengen nyobain di tempat. Jadi handak mencoba gitu lah. Kalau melihat tadi di dalam tadi bukunya lengkap kah atau gimana kah tadi? Kalau yang kayak cerita-cerita novel tuh kurang sih. Gitu. Jadi tadi lebih ke apa membaca nih di sini tadi? Tadi tuh membaca tuh ya novel juga. Novel juga, oh, iya. Kayak ceritanya tuh kan ada cerita kayak cinta-cinta gitu. Kan ulun cari yang tentang agama sih. Gitu. Ada juga yang dibaca. Tapi untuk kayak masalah tentang kayak fikih itu lengkap. Jadi untuk ini meluangkan waktu kayak itulah, ding lah. Sementara itu, perpustakaan ruang terbuka hijau Taman Kamboja buka dari hari Senin sampai Kamis, mulai pukul 8.00 WITA sampai pukul 16.00 WITA.